Chers frères et sœurs, bonjour, e nou'nn ariv le mardi de la Semaine Sainte, mardi 7 avril, e se touzour avek set mem zwa, se mem plezir ki nou retrouv nou pou nou lir ansam laparol, parol Bondie ki vinn akonpagn nou dan sa moman difisil. Alor, nou lir se matin dan Levangil de Sin Zan, sapit 13, verse 21 a 38. Letan Zezi inn fini koze, li ti bien boulverse e li dir devan zot tou, "Vremem, laverite mo dir zot, enn parmi zot pou trair mwa." Alor, sakenn get so kamarad, zot res bet, e zot pa kone pou kisannla Zezi pe dir sa. Disip ki Zezi ti kontan la, ti pe asiz koste kot li. Simon Pier fer li enn sign pou ki Zezi dir li kisannla sa. Lerla li vers so latet lor zepol Zezi e li demann li, "Segner, kisannla sa?" Zezi reponn li, "Dimoun ki pou tranp sa bout dipin la dan mo lasiet, limem sa." Lerla Zezi tranp morso dipin la, donn li Zida, garson Simon Iskariot. Kouma Zida pran sa dipin la, Satan rant dan li. Lerla Zezi dir, "Degaze, al fer seki to ena pou fer e fer li vit." Me personn parmi bann dimoun ki ti atab pa ti konpran kifer Zezi finn dir sa. Ena ti krwar, kouma Zida ti kontrol finans, Zezi finn dir li, "Al aste seki nou bizin pou fet Pak, oubien donn kiksoz bann pov." Kouma Zida pran sa bout dipin la, li sorti, li ale. Ti fer bien nwar deor. Kouma Zida ale, Zezi dir, "Asterla laglwar Garson Limanite finn manifeste, e laglwar Bondie pou manifeste dan so Garson. Si laglwar Bondie manifeste dan so Garson, alor Bondie pou manifeste dan limem laglwar Garson Limanite, e Bondie pou glorifie li asterla mem. Mo bann zanfan, mo pou avek zot pou enn tigit letan ankor. Zot pou rod mwa, me seki mo finn dir bann Zwif, mo pe dir zot li asterla mem. La kot mo pe ale, zot pa pou kapav vini." Alor Simon Pier demande, li dir, "Segner, kot to pe ale?" Zezi reponn li, "La kot mo pe ale, to pa pou kapav swiv mwa asterla. Pli tar to pou swiv mwa." Alor Pier dir, "Segner, kifer mo pa pou kapav swiv twa asterla mem? Mo pare pou donn mo lavi pou twa." Zezi reponn, "To pou donn to lavi pou mwa, Pier? Vremem, laverite mo dir twa, avan kok sante, to pou fini renie mwa trwa fwa." Anou aklam parol Bondie. Zezi pe pran sa repa la avek so bann disip. E anou sey mazinn ki lanbians ti kapav ena sa swar la. Kan Zezi, li kone ofon limem ki li pe al donn so lavi, e otour de li, li santi ki ena kouma enn latmosfer ki lour. Parski, ofon limem, li santi ki ena pou vann li, ena pou les li tonbe. Alor, Sin Zan dir nou ki Zezi boulverse. Li ti bien boulverse. E sa mo la, mo panse ki se inpe seki boukou parmi nou pe viv an se moman. Pe boulverse. Boulverse kifer? Parski devan le konfinnman, devan bann sitiasion ki nou pe viv, kapav dan nou fami, kitfwa ena enn malad, kitfwa ena nou pros ki an karantenn, kitfwa ena dimoun ki pa pe gagn manze kouma bizin. Alor, ena boukou rezon pou nou boulverse zordi. Nou ti pe koz la avek Per Laurent, nou ti pe poz nou lakestion ki manier nou bann frer toksikomann, bann dimoun ki dan ladrog, ki manier zot pe fer pou zot kapav viv, parski nou kone kan enn dimoun li an mank, nou kone ki manier sa afekte li. E sirtou, nou mazinn zot fami, zot lantouraz otour. Nou mazinn zot pe boulverse kan zot pe get zot zanfan oubien enn zot fami ki dan sa sitiasion la. Alor, tan devennman, tan de soz ki zordi kapav boulvers nou profondeman. Alor, Zezi, sa swar la, devan sa sitiasion dramatik, sitiasion bien difisil, kot Zida, yer mo ti pe dir zot sa, kot Zida, li pran sa bouse manze la, e kouma li fini pran sa bouse manze la, li sorti. E Sin Zan dir nou ti fer nwar deor. Kouma li sorti, kouma dir, li rant dan leteneb. Li rant dan enn move linpas. Kouma dir, li al ver so perdision. Answit, nou trouv Pier. Pier ki touzour, kouma dir, li sir de limem, "Segner, mwa, mo pou swiv twa ziska bout. Mo pa pou abandonn twa ditou." E Zezi dir li, "Pier, to pou renie mwa, avan ki kok sante, to fini vann mwa." Alor, tousala montre dan ki lanbians sa repa la ti deroule, kouma mo fek dir zot. Me sa swar la, Zezi, li pou, kouma dir, pa les li abat, mem si li boulverse. Li pou res avek so bann disip. Li pou akonpagn zot. Li pou pran letan pou koz avek zot. Li pou pran letan pou li ed zot. Alor, se swar, se matin, anou demann Zezi. Anou demann li dan tou bann boulversman ki nou kapav pe viv, dan tou bann sitiasion difisil, konplike ki nou kapav pe rankontre dan sa bann moman la. Anou demann Zezi fer ki nou res kouma limem, kouma li, li finn res for, li finn, kouma dir, tenir. Mem si li boulverse interierman, li finn tenir ferm. E malgre tou sa bann dimoun ki otour de li, ki ena bann move lespri, malgre tousala, Zezi kontigne so mision. Li al ziska bout. Li pa abandone. Li kontigne avanse. Alor, ankor enn fwa, se matin, mo invit zot, anou kontigne lev sa regar la ver Zezi. Anou kontigne get Zezi pandan sa repa la. Anou kontigne dir li mersi pou sa gran lamour ki ena pou sakenn de nou. Mersi pou so lavi ki li donn ziska bout, par amour pou sakenn de nou, par amour pou sa limanite, par amour pou sa mond dan lekel nou pe viv, par amour pou sakenn de nou, nou fami e noumem personelman. Alor, bon kouraz, bonn kontiniasion, e anou fer konfians, anou les nou abite par sa lafors ki Zezi ti ena dan li, e nou kontigne avanse. Bon kouraz ankor enn fwa, e bon tan de priyer an fami, bon tan de soutien les uns les autres, et bonne journée à vous tous.